Tu ka phaknak hi Banawh tlang khua a si. Banawh tlang hi Thantlang peng chungah khuafa cem te a si nain a lenkai le chawnhbiak an nuam ngaingai. Hi atu zongah an khuachung thil sining tete pawl an harsatnak tete hna cun an dumhau te pawl hna kan van zoh lai. Seh, khat ah zoh ṭi hna usih. Hi coffee an si te. Coffee tlai si ko he. Ṭha tuk hi te. Sirem hi a lo zong an lo lo timi hi. Lo lo. Nemin. A kung han niam an tlai ka tuk sele lo zong si ti an phu pha ri lo cha. Atu kum hnih tlai nak hrawng hra te si ko he. Zia ma cu a zuarnak maw? A zuarnak zong har ngai a ti lo cu. A tlai cun ṭha ngai ko he. A ṭha ko. An thil pa dih le pe sim he. A thil dih cang le he. Tu par an a tlei cang le mu. Bang han par ko cang te. Oh mi he. Tlai a duh i a par si ve te mi he. Si si si. Oh tihin a cung in an par ṭhan. Ma cun mi hi ma thin a uai la la tla dih la. Tla ko la. An lo lo le he. Ah. An tlai tuk mi hi. Ah. Bungmaw zong han tlai ko cang hi pawl he. Ah. Mati mati an til sawh ko. An til dih ko la, an lo ti lo ah khan cun a tlo dih ko mi cu. Nika han midang dum si ve. Hai hei ti bantuk, hun hun hei ti, sap thei hei ti bantuk. Mai hi coffee dum a si. Banawh tlang i coffee an cinmi si. Mah tihin a zuarnak zong hi marketing a um lo. Mah tihin a kung cung bak ah hin an car dih. Mah tihin a tlai zong a ṭha ngaingai nain zuarnak um lo tikah mah tihin an car dih ko hi. Ai hi kalei cu. An ṭol dih cang le nak dih cang hi aw. Biatak te hmin ah cu san hlop am ve le. Tu hi hika Banawh tlang i a ummi khua sami hi dawng zeizah dah nan si hnga? Atu ummi hi ralzaam he cun ralzaam zong cu kanmah khuami deuh cu va si hna le dawng 20 le dawng ruk kan si ko hi. Ralzaam hi teh dawng zeizah dah an si? Ralzaam hi dawng dawng nga man si tu hi. Kanmah hi cu dawng 20 le dawng khat a khuachung i hei ti ṭhu dir bak mi hi cu mu. Cu kan si. Ve lo hna hi teh nungak tlangval hna nan Nungak tlangval hi atu lawlaw si cu nungak tlangval hi kan nei huaha lo a nungak tlangval hi cu tu ummi ah hin cun panga ruk hlei um lo. Ca cu cu CDF hna cun kan ram dothlennak ah cu atu hi panga man an kal ve hi lam ah cun ca hi nungak tlangval hi kan tu lio cu kan um lo ngai. Nu maw an tam deuh la pa dah? Nu nu an tam deuh la. Nu tu an hlei deuh la te. A si re. Mi Banawh tlang hi khi zei ka ti lak khika lei varal lei hi Mizoram si colh cang te. Cang a. Le zei he dah ai naih bik? Ṭialdonglung he kan i naih cem le Ṭialdonglung le hika karlak hi cu Ṭialdonglung hin thaithawh kan hei dawi kho ko ke zong an mu. Ṭhal ah hin cun kan i naih te. Le cycle hna kal kho ba? Cycle he kal kho tu lo kal ko ṭhal ah hin cun. cycle lam khan kanmah khua thazaang khan kan i cawh ve le tipi tiang kha cu le kal kho fang si. Zeidah hika hin nan tuan nan kawlmi hi zeidah nan tlanglo? Kan nih hi tlanglo bak kan si ko. Tlanglo le hoipi cem kan si ko. Cu tlanglo cu facang deuh maw hmathak? Facang le hmathak deuh hi si ko. Hmathak hi kan cin chih ko. Hmathak hna te nan nei ta. Kan hmathak hi tukum hi hmathak a rawk ngai le kan khua chung hi dawng khat nih hi ṭin za thum ṭin za hnih za 50 hrawnghrang hi tlangpi deuh an neih hna le tukum hi cu a rawk tuk le nei ngai zong an um lem lo. Biaknak lei hi teh Khrihfabu Biaknak ah cun Khrihfabu bu khat kan si ko. UPC kan si. UPC lawngte. UPC lawngte. Kan lung ai rual ngai la te. Ah kan lung aa rual ko hun i hi. Ah kate kan ti cu mi hi aa pum lo zong hi kan i thei tuk le kan bung sang tein kan i pum ve le pumnak zong hi kan i nuam ngai ve ko kan hlunghlai ngai ve ko kan mah tawk te cun. Nan tui ngai ko la cu te. Tui ko, tui ko. Dumhau lei pawl ah hin teh zei ke dumhau nan tuah kho maw? Dumhau hi kan tuah pah ko hna nain kan nih la tere cu a man ṭha ngai cu ti sele tere tha cu kan hei tuah ve hna le a zuar dak zong cu um hlei ti ṭung lo le cun dum zong hi kan tuah ning tluk le kan vei ning tluk hin cun cutluk cun ruahchan awk um lo khan ah kan kal. Dum hmun hi hran pa tein kan samh ve le le mah tu cu balhla hei ti fu hei ti thingthei ti pawl hi cu hei cin thlak pah le tu hi thingthei le fu le balhla cu zuar awk ngaipi cu an va nei lem lo nain kanmah ei cio cu kan nei khan ah kal. Banawh tlang hi Thantlang he hin meng zeizah ai hlat? Thantlang he hin cun meng Marlin pawl in tuak sub children pawl an kan tuak piak ning ah khan cu ti kan kal ah meng 60 hrawnghrang in a kan tuak piak. Cu hrawng si ko la motor lam hin cun mu meng 60. An tikhur lei ah kan va kal hna lai. Ti hi an liang bak in tihin an rak phurh i zeitindah ti an than ding si timi pawl an ti thannak hi khua in a thlanglei a si. Kan va zulh hna lai tu hi ti an thannak ah. Kannih khua hi tihar ngai cu kan si le ramtang ah ti kan rak then lengmang le amah tu cu hiti nai hrawng hin cun khoi thong hnih le zat hnih si mah khan minhalh ram ti kha kan van hal hna. Le minhalh zong kha nih khan a si ko cu kan ei lomi ti tham cu nan lak khawh ci lak ko an ti le kan lak. Le te hna zong cu fate ko nain ni khate kan ser kan vai za ko le mah kha an lak le tu hi kum nga kum ruk hrawng kan ei. Mah kha khan pumpak deuh i sikcaknak deuh phun khan thil hong kal le mah kha khan khuami zong nan lungfahpi ve hna sala cu mah kha khan nan ti hi cu ni cu thla thok cun nan te pipe rak dok dih cang u kanmah nih enin kan duh ve cang kan hei ti le ralzaam zong an tam tikah ti kan za lo ti khan a kan ti le ca an kan pek le mah khan hei kan chuh le tu hi kanmah ramri ti hi ti kan hei dawh ko hi le atu hi a kan chuhnak zong hi sau pah ngai cang. Ti lo in tin hi khualak zong hi zika nong hi inn lak ah hi tin a um ko nain kanmah ram ti kan lakmi tu cu zika zong cu tla kho ding si lo le te khan silpli ning kan dil le chanpheu in dil le mah khan te khan pung in sei phurh pa nih liang put i mah kha. Mah ti hin pung zeitindah duh paoh a duhmi paoh nih tihin i than si ko te. Si lo. Zing ah pung thum pung li ti khuai ṭan in si. Khuai ran in an tuah piak hna. Cu lo cu amah duh paoh thanak cu thil suknak he veinak kha cu aa zat ding si lo ei bak kha. Mika khuai ṭan in zing khat ah pung li a kan pek che pung thum a kan pek che si le. Hi bantuk pung khin dong khat ah pung thum pung li tin khuai ran nan i tuah. Ti tam deuh le pung li, ti tlawm deuh le pung thum. Pung hnih hei ti bantuk pawl in. Ramchung ramleng ummi zong si hna seh, kanmah Lai miphun vialte zong ram ṭha le riansang le zeizong an tampi ko. Sihmanhsehlaw anmah zong nih an mit a kan hmu lo, kan thawng zong a kan thei lo tikah khan bawmhchanh hmanh kan duh hna seh, a ruak zong an thei lai lo. Sihmanhsehlaw nangmah hei ti kan van i ton kan van i ruah hin cun kan tikhor te hna, kan ti hna te hna, cu pinah ka ti awk kan neih lo ning te hna zong cu nan van kan hal le nan mit bak in nan van kan hmuh ve le maka kha nangmah sin i kan chimmi hi ramkip i ruahnak kan hei hal hna le kan hei chawnhbiak hna caan zongah va cang ko selaw makhan kanmah nih cun anih deuh nih deuh kha cu bantuk bantuk rak kan bawm theo ti awk zong cu kan hei thei lo le makha an mit nih rak hmuh ciomi tu kha bawmh kan halnak tu ah cang ko selaw timi kha bia ka van cah duh deuhmi hna cu si ko.